apa roti kenek nih? Ya, ada sedikit perubahan di fisik pasien ini. Dulu ini agak kurus kena batuk batuk yang nggak selesai itu berbulan-bulan. Tapi akhirnya diterapi sembuh dan sekarang badannya udah isi. Agak cabi nih. Wah, baru ya motornya ya? Ya agak cabi. Baru nih. Nanti rokokan nih. Oh, rabolo jenenge. Ora nyiprat dane. Banyak mereka suku Jawa. Gak teko paling gue. Komunikasi mereka pakai bahasa Jawa. Iya. Ini punya keluhan sekarang nyeri. Ada sesak juga, ada batu. Batu ada batu juga. Ada sedikit batu. Kalau dulu batu berbulan-bulan, bertahun-tahun. Nek kumat. Ya, ini indikasi HNP. Ada peradangan di tulang belakang ya. Ya? Ya. Siap? Iya. Iki katanya Dinka apa? Anu? Mereka iki? Iya, ndak apa? Oh, PCE. Katanya Dinka. Beno masih kaget. Lucu-lucu. Iso mero-mero rateh kan. Ini gede ke adikmu teh. Anakmu wis gede ke adikmu. Ya, ini kayaknya makannya nggak teratur lagi nih. Ini melanggar pantangan nih. Ya. Melanggar pantangan. Apa yang dimakan? Sembarang. Oh, sembarang. Itu semua dimakan ini, kawan. Bengok. Ini Mak Eme nggak dijaga ini. Mentang-mentang sudah sembuh. Aku boleh makan apa tuh? Hah? Boleh makan apa? Untuk sampean apa tadi? Sama kayak ini loh. Sayur hijau terlalu jangan banyak-banyak. Daging merah jangan banyak-banyak. Karena ada HNP, saraf kecil. Yang daging merah. Sayur hijau. Santan. Sayur hijau ya. Nah, itu dia. Sayur hijau nggak boleh? Ya, kayak bayam, pakis, kangkung, terong. Malah sampai nih orang mangan itu kue kok bisa milih. Sudah berkeringat? Wah, berarti mantap sekali. Totok jedas, listriknya langsung naik. Darahnya sudah lancar. Gue beri masih lagi. Sekali totok langsung berkeringat. Akibat Gragaspora katanya orang-orang. Olah ada cilik remen ya bukae demeng. Lantri gak gelem balik. Sapu betul-betul gak gelem. Kok tangan saya dia tangkal lagi? Sakit banget. Mau tarik lagi apa enggak? Lah terus mangannya apa? Ya maamnya ya biasa lah. Maam yang nggak berbahaya. Sayur hijau dikurangi, santan. Aduh, yo. Tikuyu kan? Tikuyu kan? Ya ini dulu menderita batuk 7 tahun ya? 3, 5, 7 ya? 7 tahun batuk. Tapi terapi 3 kali sembuh total. Akhirnya jadi jadi agak isi dia. Dulu saat terapi nggak di video ya? Enggak. Karena saya lupa. Nanti Rabu ya?
Ya. Biar ditelepon. Ya nelpon nah toh. Kalau saya Jumat saya balik Malaysia. Jum. Ayo, Ini sing lorong. sini ya ke sini. Ini HNP upper back, jadi tulang punggung di atas ini ada peradangan. Peradangan itulah yang menyebabkan menjepit sarafnya, sehingga ada sensasi nyeri ke sini. Ya kan? Sebenarnya. Pulang ke martabak di Mama Dino. Ibu jadi orang. Lain apa nurani? Baru kinoreng. Kenapa kedip-kedip? Sakit tapi menikmati deh. Tapi isi nih bener, berhasil. Udah nggak ada lagi rasa was-was apa nggak ada. Dulunya sering was-was. Ada kontraksi. Ayo. Kene. Nah, Kita awet. Wih, ini kita. Ini mau ngomong. Pokoknya ini dia aja. Apa deh? nah. Martabak. Aduh. Yuk. Oh, nyeluk yu. nyeluk yu nih. Ambune keperak. Tuan dia masih rumah. Aduh. Lagi satu. Ya Allah. Bisa nih. Ya Allah. Wes ah. L dari W sampai An. Ya Allah. Ya awak tadi gue. L-nya dari W. Skip. Panasnya. Sampai berkeringat. Sampai berkeringat dia. Mas. Iya. Sampai naik grab pokoknya. Oh, enak tembak sedikit. Ya Allah. Nah, ya biar rongga dadanya plong, nafas biar agak lega. Nah, enak kan? Lorong. Larang di rumah nih ya malah cekrek-cekrek kamu bentuk gak enak.
Lagi jatuh. Bagian yang terakhir pasti dia mengeluh setiap pasien, apa? Powernya di full. Tenaganya keluar semua. Nih, supaya nggak kena ini. Apa om? Tulang geser. ANT, Tulang kecepit. saraf kecil Saraf kecepit. akibat peradangan. Kalau apa baru sampai turut enak ya. Wah, bagus. Baju bukan depan-depan sih. Ini apa bang? Lagi satu. Alasan ngono aja dengan orang Cina. Hanya. Ibu segera nepek sebelum gigi. Iya. Ini udah sembuh sini. Ibu tak terus ya, tak apa ini. Dek sila, kak dek sila. Kayak digawa ta, Mbak? Aku bisa. Heeh. Oh, Mari ya. Ini ya, juga. Jarang mau nggak setumbe kayak kayak pasal metu. Ada cilik. Lo bisa dibantu. digawa kayak kemang mari. Mari disekne digawa kok. Nanti Mas Dino kalian ini. No. Ah. Mas Dino nanti. Kata Mas Dino kalau belek-belek nih. Serah Yang nanti gitu. Hah? Dion Pak. Wes senang teman? Eh? Gimana? Kakaknya senang? Kalian temen dong. Tanya aku kamu belek nih. Mana telinga paling sensitif? Sing boh gak nganu lek di jak ngomong gembreng ki ra krungu. Terapi untuk Dan tak baleni nih. telinga. Tak baleni nih ngomong apa? Ini untuk telinganya. Mas Dino kalian ya, Man? Belek, Man? Iya itu. Berarti tadi nih. Apa gitu? Silau apa dah? Man, silau aja, Man. Hitung sendiri ya, berapa saya ketok nih. Nih, Kita. Dua. oh, ya udah, berarti udah oke. Normal gitu. Normal. Yuk, terganggu. Tanya Mas. Terganggu sarafnya. Pas lagi. Ada lagi. Pas lagi. Dah, ayo bilang top markotop ke Top Marco top. 2 jempol. Top Marco top. Ada Om siapa? Cak Rut. Cak Rut. Iya, ya oke, sip, Terima udah kasih. selesai. Semuanya sehat. Ya, alhamdulillah. Alternatif kesehatan
dengan metode tonton saraf. Sediano kae gak gelem lek di video. Mo, kata nih. Giliran ini, Lah iya. giliran ini. Ayo,